bikin gunung. Sekarang kakak mau gedein dulu, terus bikin ini. Oke, udah jadi gunungnya. Oke, gunung bintang Glitter. Sekarang kakak mau bikin kue. Panjolan. Sekarang kakak mau bikin keju ya. Aduh. Sekarang kakak mau bikin dulu. Terus kakak mau panjolin. Tuh, ini jadinya. Lihat ini. Terus kakak mau bikin lagi banyak-banyak. Sekarang kakak mau bikin donat. Udah jadi donatnya. Sekarang ini mixesnya. Sekarang kita kasih. This is